Гуащӏэдэкӏымрэ уэрэдымрэ фӏыуэ зылъагъу нэхъыжьыфӏщ Къэхъун къуажэм дэс Тэхъу Мухьэжид. Илъэс щэныкъуэм щӏигъукӏэ мэзхъумэу лэжьащ ар. Ноби, тӏысыжа пэтми, лэжьыгъэр зэпимыгъэуауэ бжьэ гъэхъуным иужь итщ. Икӏи унагъуэм щӏэгъэкъуэн хуэхъуным имызакъуэу, щӏым, цӏыхум, лэжьыгъэм пымыщӏауэ зэрымыпсэуфым ар къызэрыхэкӏыр уи фӏэщ мэхъу, езы Мухьэжид къэпцӏыхуа иужькӏэ. Цӏыхубэм, къуажэдэс цӏыхум бгъэдэлъ дахагъэр, фэрыщӏагъ зыхэмылъ гуапагъэр хыболъагъуэ Тэхъу Мухьэжид хуэдэ лэжьакӏуэ емызэшыжхэм. Лъэпкъым къыдекӏуэкӏ уэрэдыжь куэд ещӏэ Мухьэжид. Абыхэм епха тхыдэ хъыбар куэди уригъэдэӏуэфынущ. Ар гуп хэхуамэ, а гупым и кӏэн къикӏауэ аращ. Махуэм гугъу зэрехьари ятрихынурэ, гушыӏэрэ ӏущагъкӏи ядэгуэшэнущ къызэхуэсахэм. Губгъуэм ису дрихьэлӏат дэ Тэхъу Мухьэжид. 31-й год рождения сэ, 21 май сызэратхымкӏэ. Абы лъандэрэ 43 годым губгъуэм сыхыхьащ, сихьащ 43 годым. 53 годым армэм сыкӏуэщ аби, сыкъикӏыжри, мэзым сыхэпщӏа хъущ аби иджыри къэсхункӏэ сыхэтащ. Иджы тӏэкӏуикӏ сезэша хуэдэу щыт, тӏэкӏуи сӏэщӏэужэгъуа хуэдэу, итӏанэ мыдкӏэ бынырикӏ акъылэгъу хъужтэкъым. Узэрыхэтар дыгъуасэ плъэгъуа, нобэ плъагъужыркъым. Къетӏысылӏэж жари, унагъуэ псо и акъылэгъу хъущ аби, сыкъокӏыжри, всё равно мыдей ди гъавэ тӏэкӏу щыӏэщ мыр. Мыр ди щӏалэщ. Мы гъавэ тӏэкӏум сыкӏуэни сыхэтӏысхьэнщ, си бжьэми мыбдей губгъуэм итми зыгуэр къахьынщ, къахьми къахьащ, къамыхьмикӏ сыдэӏэпыкъун зыгуэр жысӏэри сыкъакӏуэм мыбдей сыкъытетӏысхьауэ сытесу аращ. Дауэрэ хъурэ уи бжьэм я ӏуэхур? Уэлей, си бжьэм я ӏуэхур мы гъэм уэгъущ. Жэщым уэлбанэу, махуэм уэфӏу щытамэ, бжьэм фӏыуэ къахьынут зыгуэр. Ауэ дахэ-дахэу мы гъэм бжьэм и ӏуэхури щӏагъуэ мыхъуа. Ауэ мыхъуами дытрегъэур тӏэкӏу, ди ӏэпэм дрегъэбзей. Къэзыухъуреихь дунейм, зытепсэухь щӏым псэ хьэлэлкӏэ къулыкъу хуэзыщӏа мы нэхъыжьыфӏым хуэдэм ущепсалъэкӏэ, гъащӏэм теухуауэ нэхъыщхьэ дыдэм улъэӏэсу къыпщохъу. Сыт хуэдэ ӏэнатӏэ упхрымыкӏами, гъащӏэм арэзыныгъэрэ фӏылъагъуныгъэрэ хуиӏэу упсэуныр ар зэрынасыпыр, зэрыӏущагъ инырщ жыхуэтӏэр. А фӏылъагъуныгъэрщ шэч хэмылъу Мухьэжид уэрэд жезыгъэӏэр. И ныбжьыр фӏыуэ илъэс блыщӏым ебэкъуами, жыджэру, нэжэгужэу дунейм тезыгъэтыр. Сэ сщӏэрэ, а лэжьыгъэр нэхъ къыщыптехьэлъэ хуэдэхэм дей нэхъ ущезэша, сэ сщӏэрэ, утригъэу къыхэбдзурэ апхуэдэу уэрэдыжь щыжыпӏа щыӏэ? Мис ар дыдэр иджыпсту жысӏэнутэм. Сызэш хъуа нэужькӏэ зыгуэрым сытригъэу, пщэдджыжьым сыкъэтэджауэ щытмэ, гъуэлъыпӏэм хуэдэу сыкъызэриувэхыу уэрэд къыхызодзэ. Мыбдеж сыкъыщӏокӏыр аби, сожьэри хъурейуэ мыр къэскӏухьу уэрэдыжь жысӏэу сыхэтым. Унэ дыдэм сыкъыщӏэкӏауэ щытмикӏ, ярби сыщӏэдэӏужу зыгуэрхэм емыкӏу сыкъащӏыну пӏэрэ? Хэт ищӏэрэ гузэвэгъуэ зиӏэ нэху къекӏаӏамэ, сэ уэрэд жысӏэу схуэмышэчу ар уэрэдыр къыхэздзэ уэрэдыр жысӏэу сыщыдэкӏи щыӏэм. Икӏи ар гъащӏэ гъусэу сыт щыгъуи а уэрэдыр пщӏэурэ узэрыцӏыкӏурэ укъэтэджауэра? Сызэрыцӏыкӏунитӏэ лъандэрэ сыкъэтэджащ. Сыщыцӏыкӏум щыгъуэ 43 годым колхозым бригадэм сыхыхьащ, выщхьэтес жыхуаӏэм хуэдэу. Абы иужькӏэ мэлыхъуэм сашэщ аби мэлыхъуэм сыщыӏащ лӏыжьхэм сащӏыгъуу. Абыхэм пщыхьэщхьэм жаӏэ уэрэдыр сэ пщэдджыжьым къезгъажьэу жысӏэжу губгъуэм ситу апхуэдэу щытащ. Икӏи ар гукӏэ ауэ а здыжаӏэм зэбгъащӏэурэ апхуэдэу уи гум къинауращ. Ар зэ жаӏауэ щытмэ, сэ къезгъэжьэжу етӏуанэ ар жысӏэжу щытащ. Абы щыгъуэ куэду щытащ, ауэ уэлэхьи иджы пщэдджыжьым щхэ сыхьэтитӏ дэкӏам сщыгъупщэжым. Ар псоми апхуэдэу къысщощӏ, ар ягъэ кӏынукъым, Мухьэжид, ауэ апхуэдэ уэрэдыжь пщӏэхэм щыщ сэ сщӏэрэ, а уэрэдхэм я тхыдэ пщӏэуэ щытмэ, ахэр зэрызэбгъэщӏа щӏыкӏэхэри щхьэхуэу къыджепӏэу щытмэ, ди гуапэщ. Пащӏэ Бэчмырзэ фыз къызэриша уэрэдыр бжесӏэнщ, ар нэхъыфӏу солъагъури, и фызышэ уэрэдыр. Сыкъызэралъхурэ уой дуней тутын семыфэрэ уой. Аркъэ сефэнкӏэри ей маржэ жып симыӏэбэрэ уой. Мы зэ ӏэбэгъуэми уей дуней быным сахыумыдз мыгъуэ уой. Си гум къридзэми ей. Лажьэ Мэзэнхэ сокӏуэри, уей. Сыздэкӏуа щӏыпӏэми, уей, дуней цӏыхухъу дэмысрэ, уей. Кӏуэгути, ей, маржэ, нызэрызолъхьэри, уей. Мэракӏуэхьэкӏуэхэри, уей, дуней, ныдызогъэкӏри, ей. Си щӏакъуэ башыр, уей, маржэ, нызэфӏызолъхьэрэ, уей. Си гум ислъхьэхэри, ей, дуней, си адэм къысфӏещӏэри, уей. Адрыщӏэкӏуэу, уей, дуней, зызогъэлъагъуэри, уей. Сыкъэзылъагъухэми, ей, лажьэ, сращӏэкъуэ нэпцӏрэ, уей. Тхьэкӏэ узгъэпцӏыурэ, уей, лажьэ, Светна дызошри, уой. Нызэрыдошри, ей, дуней, нызэрошажьэри, уой. Сакӏэлъыдокӏыр, уей, маржэ, сакӏэлъокӏуатэри, уей. Сынокӏуаталӏэри, ей, маржэ, гулэм зызодзри, уой. Едэнлъэч матэр, ей, дуней, хыфӏызогъэдзэри, уой. Мывагъуэ удзри, ей, дуней, къызогъэфыщӏри, уой. Си шырыкъу цӏыкӏури, ей, маржэ, фэтыуащӏэ лъэгурэ, уой. Бэтэгъэ лъэгуми, ей, дуней, фызыжь къыщобгэрэ, уой. Лъеиншэ ебгэр, ей, маржэ, уей, зэрызимыӏэмыгъуэ, уой. Шабиихъур сиӏэти, ей, дуней, быдзышэ ефэмыгъуи, уой. И анэм и бгъафэр, ей, маржэ, нызэлъыӏуехри, уой. Шабиихъуми ӏуэхури, уей, дуней, ныспэхехыжри, уой. Псэужкъым ар тхьэмыщкӏэ Алботэ Иупӏетӏ жери лӏыжь гуэр. Уэрэд жыӏэзэ хуэдэу щытащ ар. Мэлым тест ар. нэхъыжьу, унафэщӏ хуэдэу сэри мэлыхъуэм сыщыӏэт лӏыжьхэм сащӏыгъуу. Арат сэ сэзыгъэщӏарикӏ. Абы иужькӏэ гупым яхэсу къызэджэрэ сыщӏишэрэ уэрэдыр жызигъэӏэу щытащ. Къэхъун къуажэм фӏыуэ къыщацӏыху Тэхъу Мухьэжид. Ар лъэпкъ ӏуэрыӏуатэм и хъумакӏуэу, и зехьэкӏуэу зэрыщытым ирогуфӏэ. Апхуэдэ нэхъыжьхэр ди лъэпкъ къулеягъэщ жаӏэу къуажэдэс балигъхэми щӏалэгъуалэхэми абы и цӏэр къыбжаӏэнущ. Мухьэжид пщӏантӏэм къыдыхьэжамэ, къыщыгуфӏыкӏыу къепщӏэкӏ и къуэрылъху-пхъурылъху цӏыкӏухэм и кӏэм нэсу къагурыӏуэркъым, дауикӏ, апхуэдэ дадэ уиӏэным и уасэр. Ауэ дихьэхауэ абы къахуиӏуатэ хъыбархэм йодаӏуэ. Мухьэжид делъэӏуащ дэ и уэрэдхэм щыщ адэкӏи дригъэдэӏуэну. Сырымэм хуэдурэ уэуи уо, си дзыпэщӏыӏури. Кӏэйрэ мэзэхэкӏыбми ей, кӏей зрогъэлъэлъри уэсэр махуэ, уэрэ щыбэр къызрогъэлъэлъри, ой. Си нэпситӏри уэуи уо, къысфӏелъэлъэхыурэ. Кӏэйрэ си адэм и пщӏантӏэми ей, кӏей сыдумышащэрэт уэсэр махуэ, уэрэ щыбэр къысыдумышащэрэт, ой. Къуажэ къуажэхэм уи уо, сыдошэр. Кӏэйрэ кӏэхэ хьэщӏэщ яӏэри ей, кӏей си напэ дахэри уэсэр махуэ, уэрэ щыбэр къысхуагъэуцӏыплъэри, ой. Анадолэм хуэдурэ уи уо, си фэ плъыжь вакъэри. Кӏэйрэ жэщырыкӏуэнми ей, кӏей къегъэуфӏыцӏри уэсэр махуэ, уэрэ щыбэр къегъэуфӏыцӏри, ой. Кӏэлътесымрэ уи уо, чэсеймрэ. Кӏэйрэ пщэдджыжь уэсэпсми ей, кӏей къызогъэгъэфри уэсэр махуэ, уэрэ щыбэр къызогъэгъэфри, ой. Къутыным хуэдурэ уи уо, си бгъэфэ хужьым. Кӏэйрэ джатэгъэжьитӏри ей, кӏей щызэблэзохъури уэсэр махуэ, уэрэ щыбэр къыщызэблэзохъури, ой. Щолэхъужьурэ уи уо, шыгъуэбжэкӏэхур. Кӏэйрэ махуэми ей, кӏей зэдэдишатэкъэ уэсэр махуэ, уэрэ щыбэр къызэдэдишэт иджы, ой. Дыщэ уэрэ уи уо, дыщэ шэтырыр. Кӏэйрэ Ахъмэт и жьэгъуми ей, кӏей къыщысхуэбухуэти уэсэр махуэ, Уэ жэщыбэркъэ къыщысхуэбухуэти, уой. Дыщэхурэ уи уо, си лэрыпс кӏыхьыр. Кӏэйрэ махуэми рэйяй, кӏэ уанэгурыпст иджы уэ сэрмахуэ, уэ жэщыбэркъэ уанэгурыдзэти, эй. Сыкъызэбдзэкӏри уэ уи уой, Къардэныжьымэ, кӏэйрэ си бгыхукӏэри рэйяй, кӏэй напӏэ щыптхъужтэкъэ уэ сэрмахуэ, уэ жэщыбэркъэ напӏэ щыптхъужт иджы, ой. Тэуэжьурэ уи уо, си пыӏэ лъагэм, кӏэйрэ мы бжьыхьэ жэпри рэйяй, кӏэй нытызогъашэри уэ сэрмахуэ, уэ жэщыбэркъэ нытызогъашэри, уой. Дэхъутей техынри уэ уи уо, лӏыгъэжьти, кӏэйрэ джатэгъэжьитӏми рэйяй, кӏэй зэдрамыкурэ уэ сэрмахуэ, уэ жэщыбэркъэ зэдрамыкурэ, ой. Иджы мыр мы сэрмахуэ уэрэдращ. Нтӏэ. Мыр япэ дыдэу сэ сщӏэрэ нэхъ жызыӏэу щытауэ зэрызэбгъэщӏа щӏыкӏэр сщӏэрэ? Ар Зи хъыбар тӏэкӏу ар пасэӏейуэ къежьа уэрэд. Дауикӏ, иджырей щӏалэгъуалэхэм сэ сщӏэрэ иджысту зэхуэсым ар жызыӏэ ар къыхэзыдзэф яхэтыххэу къыщӏэкӏынукъым. Уей. Нэхъ щӏалэӏуэхэм. Уэлэхьи, нэхъыжь абы хэтми щӏагъуэ зэхэзмых, ауэ сэ нэхъыбэурэ къыхызодзэри, ари зэзымыдзэхыр къызэрыхэздзэр. Къыбдежьу дэс къуажэм? Уэлэхьи, мащӏэм. Мащӏэщ къыддежьур, мащӏэщ. Нэхъ сэ сызэдаӏуэу щытар лӏыжьхэм жаӏэ уэрэдыжьым абы жаӏэ хъыбарымращ. Ар махуэм къекӏуэлӏэжамэ, пщыхьэщхьэм жьэгум дэтӏысхьауэ-щэ, ешхэ ефэрэ тӏысыжамэ, зым къригъажьэм адрейм ежьу, адрей ежьу, абы къригъэжьам модрейм иридзыжу, мис апхуэдэу уэрэдыр пащэжу жаӏэу щытар. Дэ абы дыцӏыкӏуу, щӏалэ цӏыкӏуитӏ дыхъуу дахэтт абыи, абы жаӏэм дедаӏуэу дыщысу арат. Псалъэм папщӏэкӏэ, а уэрэдыжьымкӏэ зытрагъэурэ, абы ипэ къихуэу нэхъ сытыт нэхъ зытепсэлъыхьхэр, сыт хуэдэ хъыбар? Уэлэхьи, псалъэм щхьэкӏэ, Нэурыз я хъыбар, Монкӏэ Къуэгъулъкъуэ я хъыбар. Зытепсэлъыхьын къагъуэтырт абы. Андемыркъан и хъыбар, Андемыркъанри кӏыхьӏейт, и хъыбарыр кӏыхьӏейт. Хьэхъупащӏэ Амырхъан мыгъуэр уэ ди пщыӏэм техьауэ пщыхьэщхьэм. Уэ, Амырхъан, Андемыркъан и хъыбарыр къыджеӏэ, и таурыхъыр къыджеӏэ, жари щыжаӏам щыгъуэм тӏэкӏу щысщ аби къригъажьэри, сэ си жеин къэкӏуауэ жиӏэурэ, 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 мис иджы уэ федаӏуэ Андемыркъан и хъыбарым, жери щыжиӏам щыгъуэм сэ ужей си жеин къакӏуэт. Андемыркъаныр Тенджыз тӏуащӏэм къыщалъху, шыщэр и ӏусу Андемыркъаныр къыдокӏ, пщӏэгъуэлэкӏэщӏ Андемыркъаным хуагъафэр, Афэхум и быныр Андемыркъаным щатӏагъэ, бгъэшхуэ тохуазэри Андемыркъан ныдех, щӏылъэм къыщехкӏэ джатэпэ-бжыпэкӏэ къаш. Къэбэрдеишхуэм Андемыркъаныр щызоплъэ, къумым щоплъых, Андемыркъан щызоуэ, и адэм и унэм Андемыркъаныр мэкӏуэж, Жэрыбэм хохьэри пщӏэгъуэлэкӏэщӏыр еубыд, быдапӏэ щиӏэр и щхьэм унапӏэр яӏыгъ, щиӏыгъ. Мис ар зы едзыгъуэр. Жьыщхьэм щыпсэухэм бланэ псоуэ зэхуашэ, дзэ зэбгрызышэу и сэмэгушэм ебгъэкӏут, цӏыхухэм я щыхьэкӏуэти, джатэ ӏэбжьэ нарич, сричынкъым, жиӏэри бзэдыкӏыжьым йонэцӏ. Якӏэ къихуа щауэм хьэщхьэрыӏуэцӏэ къыфӏащ, тхьэцӏэ зыфӏащауэр бзэпкърэ бзыблу ныщаху. Джатэр яухуэри Андемыркъан бгырадзэ, ди дзэгуэшыпӏэм ди Къэбэрдейм трахьэ, ди къэхьыжыгъуэм Бэрэгъунышхуэ доущ. Жылэу зыдэсыр шы и уанэ-фащэкӏэ ибгъэкъу зыхуримыкъум Хьэтыкъуещокъуэр бокъуж, хъужынкъым, жеӏэри мы тенджыз ӏуфэмкӏи негъазэ, дрегъэзейри мы икӏыгъуищи нехутэ. Адрыщӏыр игъуэтым дамыгъэ лейми зредз, джатэр къысакӏэ дэщэтэхумыр зыфӏащӏэ, зыфӏимыгъэщӏу хъан и къуэ нэфыр хекъухь, жери. Ар етӏуанэ. Апхуэдэу плӏы. Нтӏэ. Ара? Нтӏэ. Къыджепӏэн тӏэкӏу уэрэдыр. Уэри. Уфӏэфӏа? Уей, Адемыр къанри, уэйрэ, тенджыз тӏуащӏэми къыщалъху. Шышэри ӏусурэ Адемыр къаныр къыдокӏыр. Уэурерэ, уэрерэри, бгъэшхуэ нытохуарзэри, кӏэйрэ Адемыр къанри ныдех. Щӏылъэм къыщехкӏэрэ джатэпэ бжыпэкӏи къыӏахри. Уэурерэ, уэрерэри, уэй, Къэбэрдеишхуэми, кӏэрэ Адемыр къанри щызоплъэр. Къумым щоплъыхри, Адемыр къанри щызоуэр. Уэурерэ, уэрерэри, ей, адэм и унэми, уойрэ, Адемыр къанри мэкӏуэж. Жэрыбэм шохьэри, пщӏэгъуалэу кӏэщӏри еубыдыр. Уэурерэ, уэрерэри. Кӏыхь жыӏэгъуейщ. Сэ сыцӏыкӏунитӏу лӏащ. Зеиншэ хъурейуэ сыкъанэщ аби, си адэ къуэшым сипӏыжауэ аращ. Арати, пасэу губгъуэм сихьащ. Губгъуэм щызэхэсхауэ аращ псэуикӏ. Адэ нэхъ пасэу нэхъ сыщыщӏалэм щыгъуэм аркъэ сефэхыу щытакъым сэ. Ауэ гуп сыт сыхыхьауэ щытмэ, ефэ къызжаӏэ нэхърэ уэрэд жыӏэ къызжаӏэм нэхъ къасщтэу щытащ. Ебгъэжьы гущэм Борэӏуэ и махуэт, о, къигъэзэжми и махуэ игъидрэ. Ей, хэтхэ, уэ, щыщ жыпӏэм, Хьэтгъуазэм и къуэкӏэ димыхьаури мэтти. Ей, зы махуэкӏэ Тхьэм укъызитыжтэмэ, Дэнэху дэнапӏэ гущэм ущызгъэжеинти. Индылыжьми и нэр къыщопкӏыр, Зэпрокӏри шыбэр къырехур. Ей, хэтхэ, уэ, щыщ жыпӏэм, Хьэтгъуазэм и къуэкӏэ димыхьаури мэтти. Зы махуэкӏэ сэ укъэзгъуэтыжтэмэ, Жеипэ закъуэкӏэ нэхэр дгъэуэри щынти. Уи лэгъунэми зыщӏумэ егъэхьэми. Уи хьэщыми сыщӏэбгъэури сынтэкъэ. Кӏэе хэтхэ и щыщ жыпӏэм, Хьэтгъуазэм и къуэкӏэ димыхьэури мэтти. Зы махуэкӏэ Тхьэм укъызитыжтэмэ, ди мэжэщӏалӏэхэм загъэнщӏыури жынти. Уэрэдыр нэхъ апхуэдизу сыту пӏэрэ цӏыхум фӏыуэ щӏалъэгъуауэ дауэ къыпщыхъурэ? Хэт нэхъ жиӏэу зэхэпха? Уэлэхьи, сэ ар фӏыуэ щӏалъэгъуауэ гурыщхъуэ сщӏыр цӏыхубзым лей къытехьарам. Хуэмыфащэу. Хуэмыфащэу лей къытехьауэ. Гуащэ нысэ чыцӏемыуэ ямыщӏэ уафэщӏыныр зи щӏасэ си нысэт уэрэдэ. Уэху, уэху, рыдадэ, рыдадэ, уэрэдыдэ махуэри си нысэт уэрэдэ. Аруан куейм къыщыдэкӏ Маяк газетым и лэжьакӏуэ Дудай Леонид и фӏыщӏэкӏэ къэтцӏыхуа мы нэхъыжьыфӏым ищӏэм и ӏыхьэ зы мащӏэ дыдэщ дэ жедгъэӏэфар. Хадэхэкӏхэр фӏыуэ къызэрагъэкӏыфым и закъуэкъым Къэхъун зэрыцӏэрыӏуэр. Лъэпкъ тхыдэр, ӏуэрыӏуатэр зыгъэлъэпӏа Хьэхъупащӏэхэ ябгъэдэлъа зэфӏэкӏхэм хуэдэ зиӏэ нэхъыжьыфӏхэри, нэхъ щӏалэӏуэхэри ноби яхэтщ къэхъундэсхэми, ар къэкӏуэну щӏэблэхэм къыхуагъанэу щытмэ, гъуэзэджэщ. Октябру мазэм укъэхъури укъызыдэхъуагъэри си щауэт уэрэдэ. Уэху, уэху, рыдадэ, рыдадэ, уэрэдыдэ махуэри си нысэт арыдэ.